Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo maono muli ndi ine Romeo Umali. Kumapoyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Ussi maono anyamuka kupita mdziko la Mozambiki komwe akakhale nawo pamwambo olumbiritsa a Daniel Chapo kukhala mtsogoleri wa dzikolo. Akatswiri pachuma apempha boma kuti liyike ndalama zochuluka mu ntchito zokopa alendo za migodi komanso zopanga katundu mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino komanso chaka chamawa. Chipani cha Malawi Congress MCP chapempha anthu mchigawo chakumwera kuti apitirire kukhala pambuyo pa President Chakwera. Munkhani yathu yoyamba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Ussi maono anyamuka kupita mu mdziko la Mozambiki kumene akakhale nawo pamwambo olumbiritsa mtsogoleri watsopano wa dzikolo a Daniel Chapo. Chikalata chimene chachokera ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu chati Dr. Ussi anyamuka pa bwalo la ndege pakamuzu 10:30 maono. Chikalatachi chatinso Dr. Ussi abwerera mdziko muno lachinayi kudzera pa bwalo la ndege la Chileka International mu mzinda wa Blantyre nthawi ya 2 masana. Akatswiri pa nkhani zachuma apempha boma kuti liyike ndalama zochuluka ku ntchito zokopa alendo za migodi komanso zopanga katundu mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino komanso chaka chamawa. Izi ati zili ndi kuthekera kuchulukitsa ndalama zimene dziko lino limapeza kuti liyendetse ndondomeko ya chuma makamaka mchaka chino komanso chaka chamawa. Mkulu wa bungwe la Economics Association of Malawi Bertha Bangala-Chikadza wati mbali izi zili ndi kuthekera kuchulukitsa chuma cha dziko lino. Zambiri mu ripoti ili la Trust Office. Msonkhano womva maganizo a wanthu pamomwe ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026 iyendere unakhazikika pa mfundo yonetsetsa kuti ntchito za ulimi mdziko muno zikubweretsa chuma chokwanira pofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa ndalama zakunja, njala komanso ngongole. Mtsogoleri wa bungwe la Economics Association of Malawi ECAMA Bertha Bangala-Chikadza watsindika kufunika kupezanso njira zina zopezera ndalama zothandizira ndondomeko ya chumayi. Taonako azinzathu mwina ku Tanzania atasintha ngakhale misika yawo kayakali yako imene anthu amagulitsa zinthu zimezi aliyense amapereka risiti la Tanzanian Revenue Authority. Kumalawi kunonso titha kupanga choncho chifukwa tikamadandaula kuti ngongole zikukwera boma likubwereka kwambiri likubwereka chifukwa chokuti misonkho yathu ndiyochepa. Kuli ndondomeko zambiri zimene tinayika tikanakhala kuti miyala imene ya mtengo wapatali tikutha mwina ngati tayikako ndalama zokwanira ndipo tikupanga maini tikutumiza ndiye kuti ngakhale misonkho ngakhale ndalama dziko likanapeza zambiri. Izi ndi zomwenso mtsogoleri wa bungwe la Malawi Economic Justice Network MEGIN Bertha Phiri wanena kuti boma likuyenera kuonetsetsa kuti makampani opanga ntchito za migodi akulipira misonkho yoyenera. Phiri wati nzokhumudwitsa kuti makampani ena opanga ntchito za migodi akupatsidwa ufulu kuti asamalipire misonkho kwa zaka zoyambirira zomwe ati sizabwino pa chitukuko. Ndipo nduna za chuma a Simplex Chichola Banda ati boma ndilokonzeka kuonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chikukula komanso kubwerera mchimake pofuna kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Ambiri mkatimu akunena nkhani zomwezi kuti mwina katundu wathu tidzimusintha amati value addition mdziko muno kuti tikamagulitsa kunja azitenga azibweretsa ndalama zochulukirako. Zimenezi ndi zina mwa zinthu zimene tikuyenera kuchita. Yes, tikuchokera ku mavuto ochuluka chifukwa cha nyengo komanso mavuto ena pachuma mdziko muno koma ndiganiza kuti ulendo umene tauyamba with hope. Dongosolo lomva maganizo a wanthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026 ipitirira ku Mzuzu komanso ku Blantyre kuti ntchito yoyendetsa chuma mchaka chino komanso chaka chammawa ikhale yokomera onse. Trust Office, MBC, Lilongwe. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chikupitirira kupeza ochitsatira ochuluka mchigawo chakumwera. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa chipanichi a Bidamia komanso a Ken Zikhaling'oma anena izi pa msonkhano wa chitukuko omwe anachititsa pa bwalo la sukulu ya primary ya Gambula mdera la mfumu yayikulu Njema mboma la Mulanje. Akuluakuluwa apempha anthu a mchigawochi kuti apitirire kukhala pambuyo pa President Chakwera
kuti dziko lino lipite patsogolo pa ntchito zachitukuko. Austin Kachipeya ali ndi zambiri mu ripoti ili. Anthu ochokera m'madera osiyanasiyana anakhamukira pa bwalo la sukulu ya primary ya Gambula m'boma la Mulanje, kumene wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Mayi Abida Mia ndi mmodzi wa akuluakulu mu chipanichi Akeni Zikhali Ng'oma anachititsa msonkhano. Polankhula pa msonkhano, Zikhali Ng'oma imwenso ndi nduna ya zamigodi yati boma la Dr. Chakwera ili ndi kuthekera kutukula dziko lino. Zawuza kuti inuyo kunoko kuti mupite ku Lilongwe kumene kuyambira chitukuko cha misewu yeniyeni osati ya chinyengo ili ku Blantyre ni yeniyeni yoti ukamaona kumadziwa kuti koma ili ndi dziko lina mupite ndi anzanu tikamukasochera kumene koko. Ndiye tikufuna kuti boma limene lipitire kuti bwana waganizire sokonza misewu kunoko ya mwamba, tiziyenda mwamba muno misewu Blantyre muno chifukwa kuti palibe malo opanga misewu. Zimene zonse zikhozotheka ndi boma liti limene. Komanso mwayi wopita kunja atsekula mwayi woti anthu akhozopita ku Israel panopa akangothana ndi ma logistics amene akupangawa ndi zina zoti anthu ambiri akhala kupita pamenepo. Iwo mwayi umene usaphonye. Ang'oma atsimikiziranso anthu omwe anasonkhana pa bwaloli kuti Dr. Chakwera ndodzipereka kutukula miyoyo yawo, kuphatikizanso anthu omwe anakhudzidwa ndi namondwe Fredi. Ndipo polankhula pa msonkhano wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Mayi Abida Mia imwenso ndi nduna ya zamadzi ndi ukhondo yatsindika kufunika kwa msonkhano komwe kumathandiza kulimbikitsa ntchito za chipani m'madera. Tinabwera zacheza ndi anthu kuti timve madandaulo awo andi azimaya madandaulo pa nkhani ya madzi, ena madandaulo pa nkhani ya chimanga, ena zanifu. Tena kudziwa kucheza ndi mafumu timve and tione kuti president atu Dr. Lazarus Makathi Chakwera akhoza kuwathandiza motani. Ndechifukwa tabwera kuno kuti tidzacheze ndi anthu tione iwonso atione kuti boma yafika pano. Pa msonkhano chipanichi chinalandira anthu omwe atuluka mzipani zina. Msonkhanowu wa palimbuli ndi imodzi mwa misonkhano yomwe ikuchitika mzigawo zosiyanasiyana mdziko muno. Austin Kachipeya, MBC Mulanje. Akuluakulu a chipatala cha boma cha Mangochi ati ntchito yosamala amayi amene amabadwitsa ana masiku asanakwane ingapite patsogolo ngati magulu osiyanasiyana atatengepo mbali pothandiza ena mwa mavuto amene chipatalachi chikukumana nawo. Izi anena pamwambo okumbukira tsiku la ana amene amabadwa masiku osakwana pa dziko lonse. Modzi mwa anamwino aakulu pa chipatalachi, Mercy Kulanga, ati vuto lalikulu lomwe lilipo pa chipatalachi ndi kuchepa kwa malo othandizira amayi amene anawo abadwa masiku asanakwane. Owen Mavula ali ndi ripoti. Akatswiri a zaumoyo amati ana omwe amabadwa masiku awo asanakwane omwenso zaka zawo ndi zosapyola zisanu, miyoyo yawo imakhala pa chiopsezo ngati sakulandira thandizo loyenera la chipatala. Ndipo malingana ndi azachipatala, mayi aliyense oyembekezera akhonza kubadwitsa mwana masiku asanakwane konse. Mwachitsanzo, pa chipatala cha boma chochitira amayi oyembekezera ku Mangochi, chaka chapitachi ana 29 omwe anabadwa masiku osakwana anamwalira mwa chiwerengero cha ana 179 omwe anabadwa pa chipatalachi masiku awo asanakwane. Malingana ndi mmodzi mwa anamwino akuluakulu pa chipatalachi, Mercy Kulanga, izi zili chomwe chikamba kuti chipatala cha Mangochi ndi chimodzi mwa zipatala zomwe zimalandira amayi ochuluka omwe ndi oyembekezera ofuna kulandira thandizo pa chipatalachi. Ndipo pakadali pano chipatalachi chimabadwitsa ana opyola 42 pa tsiku. Kupatula kulimbikitsa ndondomeko zosamalira amayi omwe abadwitsa ana masiku osakwana, chipatalachi akuti chikufunikiranso thandizo la chipinda chotakasuka
chosamalira amayi omwe abadwitsa ana masiku asanakwane. Chipinda chathu chimene tikusamalira ana amene abadwa mofulumirawa komanso makolo awo ndi chaching'ono. Ndi alendo athu olemekezeka aja ndi timu yonse tinadutsa ndithu kulowa mkatimo, tinaona ndithu mabedi anali othitikana, azimayi ena anagona pansi. So pempho lathu kwa ifeyo ngati chipatala cha Mangochi Maternity Wing nkonena kuti ngati pale anthu amene angatithandize atithandize kuti chipinda chikhale chomasuka, kuti azimayi aja akhale omasuka, kuti apereke chithandizo kwa ana momasuka. Komanso si chomwecho, tikamayang'ana nkhani za kangaroo mother care amayenera kuti mzimayi avale malaya otsegula kutsogolo, kunena kuti azitha kugundana skin to skin kapena khungu ndi khungu la mayi ndi mwana ligundizane, kuti mwana uja azimverera kutentha kuchokera kuthupi la mayi yake. Koma ngati mayi wazizidwa ndiye kuti mwanayo sangamvenso kutani kutentha. Choncho azimayi aja amafunika majeketi kapena malaya amene amavala, zomwe azimayi athu ambiri ku Mangochi kuno amakhala kuti malaya amene aja alibe. Komanso ifeyo ngati chipatala pa nthawi ino tilibe. Iwo amalankhula izi pamwambo okumbukira tsiku la ana obadwa masiku osakwana, mwambo omwe anakonza mogwirizana ndi bungwe la Momentum TN. Pamwambowu amayi ena omwe anabadwitsapo ana masiku asanakwane aperekera umboni olimbikitsa ena kuti mwana obadwa masiku asanakwane akhonza kukula bwino ngati mwana aliyense. Mmodzi mwa amayiwa ndi Sylvia Kawina amudzi mwa Mwanyama. Akamona mwana obadwa wang'ono choncho asamangoona ngati ndi chinyama, ndi munthu ndithu, akalandira thandizo bwinobwino mwanayo amakula bwinobwino. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku konsolo ya Mangochi Venus Malema Juma ati kuti ntchito yopititsa patsogolo kusamalira makanda obadwa masiku osakwana ipite patsogolo pakufunika mgwirizano pakati pa mbali zonse zokhudzidwa. Zimezi zikuti kumbutsa kunena kuti tikasatira ndondomeko zimene achipatala atipatsa ku chipatala, ndiye kuti ana amene wawo akula mu upangiri wabwino. Tsiku lokumbukira ana obadwa masiku osakwana pa dziko lonse limakumbukiridwa pa 17 Novembala chaka chilichonse, ndi uthenga olimbikitsa kufunika kopereka chisamaliro chokwanira kwa ana omwe abadwa masiku osakwana. Owen Mavula, MBC, Mangochi. A Salvation for All Ministries apereka chimanga kwa anthu oposa 4,000 amdera la mfumu yayikulu Malemia mboma la Zomba. Poyankhula pa bwalo la Domasi Demonstration mbomalo, mtsogoleri wa Salvation for All Ministries mtumwi Clifford Kawinga anati mpingo wawo umalimbikitsa chikondi chimenenso chimalimbikitsa kugawana mu nyengo zonse. Iwo anati ichi ndi chifukwa chake apereka chimangacho komanso zakudya zina. Zambiri mulipoti ili. Poyankhula mmudzi mwa Nsani dera la mfumu Malemia boma la Zomba, mtumiki Kawinga anati munthu ali ndi magawo atatu omwe ndi mzimu, thupi komanso moyo. Iwo anati kugawana mawu a Mulungu kumayenda bwino thupi likakhala ndi thanzi, ndipo nchifukwanso anapereka chimanga ndi zakudya zina kwa anthu omwe anasonkhana pa bwalo la Domasi Demonstration bomalo. Pa nkhani ya njala, iwo apempha anthu mdziko muno kuti alimbikitse kugwiritsa ntchito njira zachilengedwe za ulimi monga wa nthirira kuti adzikolola ngakhale mvula itagwa mwa njomba. Ndilimbikitse kuti mbali ya kudziko tiye tipitirize somwera kulimbikitsa nthirira. Tili ndi madimba, tili ndi mitsinje, chifukwa nake wapezodi mwina anthu ali ndi mphamvu zakulimira, ali ndi kuthekera koma mwina madzi akusowa. So ndilimbikitse kuti tilimbikitse zimenezo kuti anthu akhozokhala kumadalira mithirira ija. China ndi tipempherenso kuti Mulungu apereke chisomo pa anthu kuti akhozokhala ndi zipangizo. Chifukwa akhozokhala ndi madzi koma ngati alibe zipangizo ndi mavuto sena apadera. Pamwamba pa zonse ngati ife anthu okhulupirira, Bible kunena kuti masiku otsiriza kudzakhala miliri, mwa mliri umodzi umene akunena ndi za njala. So ndimafunanso ndipemphe kuti pamwamba pa zonse mavuto athu amene tingayende nawo tiyeni tidalire Mulungu ndi kukhulupirira Mulungu, tisasiye kupemphera. Mfumu Malemia yomwe mwambo wogawa chimanga umachitika mdera mwawo anayamika utumiki wa Salvation for All Ministries chifukwa cha thandizolo. Nawonso mayi Baina Tambula amudzi mwa Nsani mbomalo anagwirizana ndi mfumu Malemia pothokoza utumiki wa Kawinga chifukwa cha zakudyazo. Ine ngati mfumu choyambirira ndithokoze Mulungu chifukwa chonena kuti sitimayembekezera kuti tikhoza kukumana ndi chisomo chimene takumana nacho lero kudzera kwa Apostle Clifford Kawinga ndi mpingo wawo umene abwera lero kuno kudzagawana nafe uthenga wa Ambuye komanso
kusandipasa chakudya chimene anthu anga alandisola. Kuyamika kwambiri chifukwa njala ikupeteka ngati kumangogona ndi njala pena kumwera kuphala kugona basi ndiye imapwetekadi. Mwambo wopereka chimanga usanayambe, mtumiki Kawinga anachititsa mapemphero pa bwalo lomwelo pomwe analimbikitsa anthu kupereka miyoyo yawo kwa Mulungu. Chaka chino utumiki wa Salvation for All Ministries ukuchitika pamutu oti chisomo pamwamba pa chisomo. Naomi Kamyango, MBC Zomba. Mungone nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Bwanji tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi maono anyamuka kupita mdziko la Mozambiki komwe akakhale nawo pamwambo olumbiritsa a Daniel Chapo kukhala mtsogoleri wa dzikolo. Akatswiri pa chuma apempha boma kuti liyike ndalama zochuluka mu ntchito zokopa alendo za migodi komanso zopanga katundu mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino komanso chaka chamawa. Chipani cha Malawi Congress MCP chapempha anthu mchigawo chakumwera kuti apitirire kukhala pambuyo pa President Chakwera. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano mabanja ambiri akuti akumagawana mabiru komanso kwakukulu munthu wamayi ndamene akumusira chindime chachikulu choti azitipula. Azimayi ena makamaka ino achitsikana muli ntchito zabwinonu mukakhala pachibwezi mapanga matama kumatenga ndalama zomampasa mamunayo. Ndiye pena nzibambo uja akakwiya amanena dizoona kuti apa tikuyenera kugawana, koma bambo uja ndiye mutu ine khosi ili lothandizira. Komano udesperate wo tisakaonese kubanja. Ngati nzimayi ali pa ntchito akulandira 1 miliyoni inuma ndi 2 miliyoni ziwanira nyumba mmene mwezi ukatha makhala 2 miliyoni. Kena koma mwamuna jama zangu mva kuti akazana watu anamanga nyumba kumuzi mwamuna sakuzidziwa pakhomwa kudya mwavutikira. Takulandiraniso. Popitirani nkhanizi, bwalo la milandu ku Lilongwe lapereka belo kwa a Alfred Gangata omwe ndi mwini wake wa kampani ya Master Security. Khoti lauza Gangata kuti akuwaganizira milandu inayi yokhudzana ndi masatifiketi ya msonkho a kampani yawoyi. Popereka beloyo, khoti lati Gangata apereke ndalama zokwana 1 miliyoni kwacha ku bwaloli. Kuphatikizapo bwaloli latinso Gangata adzikaonekera ku maofesi ya MRA sabata ziwiri zilizonse komanso kuti apereke zikata zawo zoyendera ku bwaloli. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti ili. Gangata omwe anawamanga lachisanu anakaonekera ku bwalo la milandu komwe awauza kuti akuwaganizira kuti anapalamula milandu inayi yokhudza misonkho. Mu bwaloli Gangata ayikana milandu yonseyi. Popitirira kumva milanduyi omwe akuyimira Gangata anapempha bwaloli kuti Gangata awapatse belo popeza akhala maola oposa 48 ku polisi. Popereka chigamulo, bwaloli linagamula kuti Gangata atuluke pa belo atapereka chikole cha ndalama zokwana 1 miliyoni kwacha komanso anthu awiri omwe akhale mboni aperekenso chikole cha ndalama zokwana 1 miliyoni kwacha aliyense komanso kuti adzikaonekera ku ofesi za MRA pa sabata ziwiri zilizonse mwa zina. Mawu awo omwe akuyimira Gangata pa mlanduwu a Felix Tambulasi ati ndi okondwa ndi momwe mlanduwu wayambira ndipo ati ndi okonzeka kuwupitiriza akalandira zikalata zina zochokera kwa omwe akuyimira boma. A Alfred Gangata omwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa DPP mchigawo chapakati akuwaganizira kuti anapanga zikalata za bungwe la MRA zabodza mwa zina pofuna kutenga nawo gawo pa ndondomeko yoti kampani yawo ipatsidwe ntchito ku sukulu ya Luwana. Mlanduwu ayamba awuyimitsa mpaka pa 13 March chaka chino. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Aulutsi aku wailesi za MBC ku Blantyre lolemba alandira mphoto zawo zosiyanasiyana za ndalama pafupifupi 2 miliyoni kwacha
kuchokera ku kampani ya Sanweka Tech Companions yomwe inalonjeza kupereka mphotozi kumwambo wa Entertainers of the Year EOY wa chaka chatha. Achikondi Phinda Msonkho alandira mphoto yawo ya Smart TV pamene mayi Aida Chiwaya awapatsa mphoto yawo ya choyimbira chamakono chochokera ku Sanweka Tech Companions. Awiriwa anachita bwino kumwambo wa Entertainers of the Year wa chaka chatha pamene mayi Msonkho anasankhidwa kukhala mulutsi wa pa wailesi amene wasangalatsa onse kumbali ya amayi. Mayi Chiwaya analandira mphoto kuchokera ku ofesi ya mkulu wa MBC kamba kolimbikira ntchito yawo maka chaka chathachi. Ndimati ndine kuti zikomo kwambiri ndiyambire kwa mtsogoleri wamkulu amene amayendetsa MBC ino amene ndi George Kasakula, komanso akuluakulu ena amene anabwera m'munsi mwawo komanso ena amene amakhala kuti akutiyang'anira ine kuti kodi ntchito yanga iyende bwanji, ndigwire bwanji ntchito, komanso amakhala akundilondoloza kuti kodi apatu kuyenera kutere, apa kuyenera kutere, kundipatsa njira kuti kodi ndigwire bwanji ntchito yanga. Ndithokoze kwambiri kuti mumandiunikira komanso mumandipatsa chitsogozo pa chimenechi. Chifukwa chake tsiku la lero lino ndikuoneka kuti ndikuwala pano, komanso ndikuyimirirani kuti mu ntchito zimene munandiphunzitsa inu ineyo ndikutha kuzigwira bwino. Amalawinso kunjako akuzikonda kuti ayi ameneyi timpatse voti, komanso timsangalatse, komanso iyeyu timuyamike kuti amatisangalatsa nthawi ndi nthawi, kuti ndi msangalatsi wamkazi wabwino amene watisangalatsa mchaka chino, mchaka cha 2024 komanso sipokhapoyi mchaka cha 2023 ndidalinso msangalatsi wamkazi pa wireless. Ndiye ine ndimayamika kwambiri chifukwa cha danga limene kampani ya MBC idandipatsa, komanso inu Amalawi pamene mudavota popititsa ntchito ndalama zanu komanso mafoni anu ndi zina zotero. Ndikuti zikomo kwambiri. Ineyo ndine osangalala kwambiri chifukwa cholandira mphoto imeneyi. Ndi mphoto ija yoti sindimayembekezera, it came as a surprise. So ndine osangalala kwambiri, and ndine osangalala kwambiri chifukwa chonazo kuti ADG anandipanga recognize kuti ndine munthu amene ndagwira ntchito bwino kunena chilungamo. Ndine osangalala, and ndachionanso kuti ndi chinthu choti andilemekeza kwambiri chifukwa ku MBC kuli anthu ambiri amene amagwira ntchito more than 500 people or more than maybe 600 people, komano kukandipanga recognize ne kuti ndine amene ndagwira bwino ntchito muchakachi. Ndikuthokoza kwambiri. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu aku Sanweka Tech Companions a Ishmael Amidu ati kampani yawo ipitiriza kugwira ntchito ndi bungwe la MBC. Ife anthu anamba kutiona kalekale ubale wathu ife ndi wabwino kwambiri pakati pa ife Sanweka Tech Companions ndi MBC. Anthu anamba kutimva kalekale mukachita maphokoso pa TV pa radio kumene, so ubale umene wotu kunenetsa pano kuti tikupitiriza mpaka na kalekale mpaka na pamene mwina kuzatheka MBC kokavutiko, koma ifeyo ndithu tisaname ubale wathu kuyenda bwino pakati pa ife ngati Sanweka Tech Companions ndi MBC. Pamene dziko lino lili mkati mokonzekera chisankho mwezi wa Septemba, mkulu wa asilikali ankhondo Apo Valentino Phiri walangiza asilikali kuti azigwiritsa ntchito masamba amchezo moyenera. Iwo anena izi kumzuzu pa mpikisano wa zothamangathamanga wa mtunda wa makilomita 10 a asilikaliwa amene anachitikira pa bwalo la zamasewero la Mzuzu Golf Club. Malingana ndi Phiri, kusagwiritsa bwino ntchito masamba amchezo kutha kubweretsa chisokonezo pa nkhani za ndale zimene zitha kusokoneza kagwiridwe kawo ka ntchito ka tsiku ndi tsiku. Mtolankhani wathu Ludovico Nyirenda anayankhula ndi mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno Apo Valentino Phiri. Tikupita kuzisankho mbuyoku takhala tiwona mwina kukhala zisankho chimene chimachitika kumakhala mtendere, chaka choyamba boma likalowa mboma, chachiwiri chachitatu zimakhala zikuyenda bwino, koma ikangoti chaka cha 4 pamakhala ingoti kuyambira chachitatu cha 4 pamakhala timpungwepungwe tina. Ndiye nthawi zina zimakhala kuti mwina asilikali athuso amatengeka mkuyamba kulowerera kugwiritsidwa ntchito ndi anthu ena. Ndiye izi zimene ndimafuna kuti asilikali athu aphunzirepo zisakhale choncho, komanso kuti athandizire dziko kuti mu dziko muno mukhale mtendere. Palibenso wina amene angabwetse mtendere. Tindi apolisi, tindi ife yonso
ngati anthu amene timagwira ntchito ya chitetezo. Mpofunikira kuti asilikali athu amvetsetse kuti agent wa chitetezo ndiwo. Ndiye ngati alibe uthenga umenewo mwina pakhoza kukhala ovuta magwiridwe awo antchito. Ifenso tiyesetsa kuti tizikhala ndi maphunziro, tili nawo maphunziro koma kuwakumbutsa ngati ma refresher kapena ma in-house training kuti asilikali amvetsetse bwinobwino kufunikira kuti iwo azikhala responsible ngati oteteza mtundu kapena fuko la dziko. Bungwe loyendetsa masewero a taekwondo mdziko muno lati ndi lokhutira ndi luso limene laoneka ku mpikisano omwe linachititsa mu mzinda wa Blantyre. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli a Love More Masinga anena izi pakutha pa mpikisanowu umene umayimirira zigawo zakumwera ndi kummawa. Norbert Jameson ali ndi ripoti. Cholinga cha mpikisanowu chinali kupeza akatswiri omwe adzatengera mbali pa mpikisano wa dziko lino omwe uchitike chaka chino. Pamapeto a mpikisanowu Masinga anati bungwe lawo ndi lokhutira ndi luso lomwe linaoneka pa mpikisanowu. Ndifokhutira ndi mmene zikuonekera pa ground pamene paja tikuona luso losiyanasiyana kuchokera kwa chichepere komanso achikulire. Ndiyo madakhala tumanya matonament koma anami anthu aja pakale, ena aja ndi tournament yawo yoyamba iyi, ena aja mwina ndi tournament yawo yachiwiri, tikuwaona kuti luso lilipoterepa, tikudziwa ma weakness yawo kapena kuti mofoka mwawo komanso ndi mwina amene tingatani tingonjezera. Mmodzi mwa akatswiri omwe anatenga nawo mbali pa mpikisanowu ndi Musa Cyrus, yemwe anafotokoza za chidwi chake pa masewero a taekwondo. Kutena taekwondo sindewo imapwitsa discipline, self defense, makupwitsa ndikalibe basi. Koma anthu ena amambizizo kuti amatrainer ndimapanga ndi umuzimu. Koma unena feri matrainer zabwinobwino. Za ku ground ndi za ku ground, za kunja ndi za kunja. Mwezi wa mawa, bungwe la Taekwondo Association of Malawi lichititsa mpikisano ngati omwewu mchigawo cha kumpoto. Osewera okwana 20 ndi omwe asankhidwe kuchoka mzigawo zonse zitatu kuti adzatengera mbali pa mpikisano wa dziko lino. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi maono anyamuka kupita mdziko la Mozambiki komwe akakhale nawo pamwambo olumbiritsa Daniel Chapo kukhala mtsogoleri wa dzikolo. Akatswiri pa chuma apempha boma kuti liyike ndalama zochuluka mu ntchito zokopa alendo za migodi komanso zopanga katundu mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino komanso chaka chamawa. Chipani cha Malawi Congress MCP chapempha anthu mchigawo chakumwera kuti apitirire kukhala pambuyo pa President Chakwera. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Mawa wabwino.